Peekaboo, guys, thank you so much nga pala sa mga nag-subscribe. Oh my God! Thank you, guys. Memories lang naman sana to ni Zak Zak. Pero meron palang nanonood. Oh my God! Thank you so much. Akala ko nga ang hirap putin yung 50. Pero thank you so much, guys. Thank you so much. Good morning. Ay, good morning po nga. Good morning. Bagong gising ang palangga ni Mama. Good morning. Hi, guys. Hello. Hello, mga kabisaya diho. Hello, mga kabisayaan. Hi. Hi na hi. Hi. Ay, sorry. Bagong mata, among bata. Yes, thank you so much talaga. Sana umabot pa ng 100. Charot. Mag-vlog na talaga kami ni Zakoy.